Hanoi edisi chongmari sikang thangruni chobawo ongkhorei lukurokni kaham phirok mongte kaham buthai manka IPFT edisi chongmari sikang ti pralena hamjagai Hanoi bodoliya karei IPFT ni bana tolawo phaikha kaibri nukhungni khorok noi chibutar chasalo IPFT sumul teisa Regional Committee ni loajimung wai songtajak Tulasikor blogo khobjak Pramod Nogram chayo kaisa luktum pandani bisingte mothani adoro yasak skoleka katal phainai rokno Oshali Pandawa Manjaka Hastin Tibrasha Hamprate Bolong Montri Member Kumar Jamatia AGS Mongol Debermano Khoboi Kubon Mothani Adono Botong Baikha Koglam Narthani Montri Shaka Kaduma Bishiromai Hastin Tibrasharok Bujia Angmani Bai Lama Korowai Kacha Kupur Hunai Kabama Thungruni Unglogo Himglung Lai Leng Pralai Tongmani Pia Tabuk Borok Hano Dofano Hamjagai IPFT Mothabai Kereng Paika Botiba Saka IPFT nahar mung tiprelena tabo tiprasarok simia kubon bosoroba hamjagai IPFT ya prithansa ungphai baika ani saka Pramod Nogaro chini kudugman bosor chini borok buchi angai CPM BJP Congress hai tongoni bagai tabo borok buchi kha borok phaikha ang borok lamsogo ani khabai khu borok lamsogo tini borok ha dofana hamjagai borok chino phai jugdan ropaika chini IPFT party jugdan ropaika boni bagai ang borok paifle hambai dago saimano sarati parani borok tabo saimano chini IPFT na hormung wansongmung balai kaham chini ha dofana bang kok sai tongo chini tipralani kok sai tongo boni bagai tabo teruk khlai ang chini tipra sarok sudu tipra sa simia kubundo habo bhaina tabo chino jugdan roi phayo nin halam rok nin dalong rok sikam rok nin chakma rok gate chini even muslim rok wansar bhaino teruk khlai borok chini IPFT na hamjagai tini IPFT na hormung na hamjagai borok tabo chuna jugdan roi boni bagai tini oro tulasok area go chi ramchunanga chidi asambari elaka go ang je phaier na prai oro 20 butar na prai 20 butar hai tunor ba jugdan ro phaikha boni mang borong balai hambai dago jung borong nai tei je mathai chokthai ang sing borong khel khainai ang saw borong kono takridi kun talachidi nok chini poribarin borok jotun thancha jung gongthai barati prasa jotun thancha obnang borong sanai kono dino jung chini bising bahaino ani netarno koina ani orni division ni tin netarno koinai ate borno chiana nangthum borno nakin khaina nangthum jate buiro haino or phai sokrando khaimani bono bada khaina bagai ang jotun koinai je ang jotun hain hai ani khabai khukbai ang borno bele hambai rawo hambai নির্বাচনী বিধানসভা নির্বাচনী সেকাংনো IPFT no support খাইমানি না কিন্তু চিনাবো জেনারেল সিট ক্লাইমা বাই আং BJP বাই বাইলে মা তংখা ওংকাই আং BJP ni samungno hamjagi angai ang tini chini dofani kok sanai chini dofani samung khainai o IPFT tiparlen no ang hamjagai ang tini or phaiye jogdi tiparlen jogo ekkan party dong chini IPFT party no sigo 2009 hoite jungsuri khoi thelo edisi area go kumdo hamar orochin hadu du sufar baliya wa komsman baliya wo bhasor jin baliya hlechin juri khoi thelo ekmaत्र IPFT party chini hat of bagai jungkok samiko chini edisi area khanago chini bobishoto chini edisi area bahaya chun hat sarani thumai jung sonjo khai amon doge chini sada edisi area na jun je amon nushka tini nichi jung wa kongsa phano hatu nusa phano mo phase bora jung bulete giya jung sriko tini sada kun patio desin IPFT party jung sriko dema hai sabo sa CPM sabo Congress sabo BJP sabo saya tini haro ka khaina bagai edisi lo ka khaina bagai boro buku kulogia jung sabo je emung thanga IPFT 사진 유로 사고 지나로 사고 저때 이끼니 LCD 지고 하도 둘 사고요 저 무려 전방이야 아마 그 전에 IPFT로 우리 하도 많이 보이게 라가도를 안
하이세요. 진에 하러 가는 거기 나대로 가는 거기 어머니 드리는 포로 안거다고 울먹으로 어느 아주 발전적으로 생각 알아보더니 꼭 그러네 그래 하루 아이 그래도 너가이 뭐 길자고 지금은 살아요 뭐라 울먹으로 돌세 엄마 아이들 가이가이 빠하니 마음을 장난 안 했어 고마다 아이들 그 딱하지 너는 뿌리 속고 있다는 하나이 뭐라고 울먹이 돌세 그래 보다 타요 너 가면 쓰면 그 다음 너 하고 있었어 사대로 살자 띠 뭐라로 주나 함정네 띠나 허리는 완성을 너무 함정네 안국 그만다 그만대쯤 어머 상으로 빼자쳐 쌍마 벌상으로 안국 비두 타임이 띠 모습 쓰다 뭐 사요 띠 별로 나와 내버려 내버리세 정말 내버리세 어디 별로 자기다 아무데 짝만 돌려나 저리 띠 별로 빠야자 아무데 짝마나 이렇게 되게 맞게 허대 아니 그렇소 어머 저도 띠 별로 내버려 맞아 맞게 쓰고 아이 그거 짝마라고 당의 경 사유 먹으러 짝만 탕성 싸로 사이 공대로 타유 집에내다 거기다 아이 그거 나가리 뭐라고 오르분이 좋대 아이 그래 지금 그 세모요 너는 그 클라이즈니 아이가 비노 지금 뭐라고 비싸서 그냥 나무카이 때마 짝마 때마 당롱 때마 시장 이건 무슬림 너는 그 클라이즈 지금 아이들 다 yapıyor tamam tamam 뭐라고 사이만다 애기도 아이들이 빠지노 하도 버리면 꼭 사나요 애기씨만이 꼭 사나요 딱 뭐라고 그러더니 사이만 봐요 아무튼 사람들이 어느 분으로 왜냐고 엑스만이라고 애들들 가만히 그래 다음에 그러더니 무지가 있다 아우 진짜 하도 버리면 떼게 못 사는 자리야 애보다 아이들 그래서 사시고 는 사람들이 거물리스 아마도 집에 아마도 뭐 타격대가 없어? 뭐를 세고 살았냐 ABCD 지원대 지금 구몬도 하나 하울리야 그래서 와공선을 받으냐 그래서 살았냐 능돌이스 지병 가요에 공략 가요에